Наш край — Россия. Всей земли одна шестая наша сила. Здесь люди счастье приобрели. Страна такая — наша сила. Ты слышишь, Сулейман-певец, биение людских сердец? Бессмертный Ленин наш отец, вечно живая наша сила. Дорогие друзья, как во всей стране, сегодня у нас в Сулейман-Стальском районе отмечают День единства народов России. Для открытия этого праздника к микрофону приглашается первый заместитель главы муниципального района Сулейман-Стальский район Оруджев Лацис Абидинович. Чухсагъул гаф гуна. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр, къенин чи еке мярекатдин суварин иштиракчияр. Заз къенин тир чи гьукуматдин День единства народов России, День народного единства рикӀин сидкьидай мубаракиз чи глава муниципального районди Темирханов Саид Мусиновичан патай, собраниедин депутатрин патай, председатель районного собрания Штибег Гьажимеевичан патай. Гьуьрметлу районэгьлияр, квез къенин сувар мубаракрай, чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, гьар са кӀвале сагъламвал хьуй, берекат бул хьуй, чи къеналу къвезмай несилдиз ислягьвилин, сагъламвилин дуьнья хьуй. Гьуьрметлу районэгьлияр, гьелбет, лагьана кӀанда, эхиримжи 10 йисалай виниз чи районда гьикьван хъсан кӀвалахар кьилиз физватӀа, гьам чилер ишлемишна, социальный объектар эцигун патай, чи рекьер къир цун патай ва маса ясли-бахчаяр, школаяр ва маса объектар цуна. И кӀвалахин чавай тарар кьуртӀани жеда гьина чи и объектар эцигзаватӀа. Гьелбетда, алатай вахтара совещанияр чна абуру гьина эцигзаватӀа лагьанва, исятда къенин юкъуз заз чиз ихьтин давамрихъ герек къведач. ГьакӀ има и кӀвалахар къеналухни чи районда давам хъжеда. Вучиз лагьайтӀа глава муниципального районди чи Темирханов Саид Мусиновича, администрацияди, чи еке тир меценат тир Яралиев Имам Зейнудиновича, Шайдаев Марат Магомедовича, Бабаев Салман Магомедрасуловича, Сулейман Керимоврин хизанди, Ханбалаеврин хизанди чаз еке тир куьмек гузва. И кӀвалахар чи гуьруьш, чи гуьрчивилик квай чи председательдин заместительдиз хъфенвай чи республикадин правительстводин Нариман Жидинович Абдулмуталибовичан гуьрчивиликни кваз. И кӀвалахар къеналухни чи районда кьиле фида. Са кьве гаф лугьуз кӀанзава заз исятда физвай спецоперация патахъайди. Вучиз лагьайтӀа къенин суварни гьахьтинди я. Садвилин, чи халкьдин сагъламвилин сувар я. Квез чиз и сувар чи гьукуматда 2006 лагьай йисалай кьулухъ отмечатьзавайди я. Ахпа и сувар кьиле атанвайди 1612 лагьай йисуз польский захватчикар чи Урусатдин халкьдал тергна, Москвада абур чи чилелай алудна чпин бинедиз рахкурна. Заз чиз и чи къенин физвай спецоперацияда гьам чи халкь патал я, чи Урусатдин несил патал я, чи къвезмай поколение патал я. Гьелбетда, гьикьван гьужум авурай чи Урусатдин, чи гьукуматдин, Россиядин халкьдал маса халкьди. Заз чиз чан сагърай чи вири игитри, чи гьукуматдин гьана служитьзавай, гьана чпин аскервилин къуват ишлемишзавай. Гьахьтин абур аскерар чи Дагъустанда райондани фенва. 300, 400 агакьна чи районда чи аскерри гьана дяведа иштиракзава. Гьелбетда, чаз кӀанзава гъалибвал къачуна чи къудратлу, еке тир къуватар авай гьукуматдихъ чи солдатар, чи балаяр чпин казармайриз, кӀвалериз атана. ГьакӀ има генани квез мубаракрай, сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, сагърай чи лезги чил, лезги халкь, сагърай чи Россиядин гьукумат. Чухсагъул. Дорогие друзья, наша концертная программа построена на патриотических песнях, и она посвящена ко Дню единства народов России. На сцену приглашается заслуженный артист Республики Дагестан Омар Меликов. «Родина». Так называется музыкальная композиция в исполнении солиста Центра традиционной культуры народов России Сулейман-Стальского района Замира Гаджиева. Песня «Родной край». Поёт солист районного дворца культуры имени Ибадулла Гаджимирзоевича Тагирова Азим Ризаев. «Родной язык». Так называется музыкальное произведение в исполнении лауреата международных конкурсов и солиста районного дворца культуры неповторимого Зухраба Магомедова. Концерт завершён. Спасибо и удачи вам во всех благих намерениях.